Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum YouTube no yom. Hnub no ces kuv yuav los qhia me ntsis txog ntawm yus tus la has email yom. Xws li tias koj tsis nco qab koj tus la has email lossis yog tias koj xav pauv koj tus la has email yom, es koj yuav mus pauv tau li cas na yom. Es lub vib thim no ces yus siv rau ntawm cov xov tooj Android xwb na. Yog xov tooj iOS no ces tej zaum nws yuav siv lwm lub vib thim yom. Es yog leej twg ho paub lawm no los tsis saib los tsis ua cas, mus saib rau lwm zaj yom. Ho yog leej twg ho tsis tau paub no los ho los peb saib ua ke kawm ua ke na. Ces koj thaum xub ces koj nkag rau qhov tab qhaj na yom, qhov tab qhaj koj lub xov tooj no. Ces koj swb los, swb los ces nws yuav pom qhov tias Google no yom. Ces nej nkag qhov Google no pais os. No ces yog kuv tus npas xis yom, yog kuv tus npas xis. Ces koj nkag qhov tias cav kas npas xis no yom. Ces nws coj koj los rau nab no na. Coj rau nab no ces qhov koj yuav mus ua thaum xub tshaj plaws ces tsuas yog koj nkag rau qhov thib ob no. Ces nej saib qhov la has phaj no na yom, la has phaj no ces nej ntaus rau nws. Ces no ces yog nej tsis nco qab lawm no ces, nej tsis nco qab ces nej ntaus rau qhov no, qhov tias has lwm la has phaj no yom. Qhov no ces yog nej nco dua dig ces nej rau dua dig rau yom, nej tsis nco li los nej lam ntaus tej tug txawv txawv rau yom. Kuv lam ntaus no rau xwb. Ces nej ntaus thaj pais yom. Qhov no ces nws yuav kom nej qhib nej lub xov tooj, yog nej xaus kab ces yom, nej ntaus no ces nej xaus kab ces nej qhib yom. Thaum ntawd nej nkag los txog no yom, ces nej rau la has tshiab na yom, saum toj no ces nej rau, nej tus la has mas yam tsawg kawg yuav tsum yog yim tus, yim tus ak xos na yom, yog yim tus ak xos rau cov lej yom. Yuav tsum muaj, koj rau koj lub npe los tau yom, lossis koj rau tej yam dab tsi los tau, tab sis mas nws yuav tsum muaj cov lej nrog thiab yom. Thaum koj rau tas no yom, saum toj no ces koj rau, ces hauv qab no rau kom zoo yam qhov saum toj thiab yom. Tas ntawd ces koj los npas thwv na. Ces qhov no ces nej rov qab rau tus la has yom, rau tus la has tshiab thiab yom, qhov no na. Rau kom zoo yam kiag qhov saum toj na, ces nej ntaus rau qhov no yom, pliam la has phaj no. Ces lawv tias koj pauv la has phaj tau lawm no na, ces nej mus nkag tau na, no ces pauv laij lawm yom.